Kata siapa bikin sekuisi sendiri susah? Ayo lanjut ke tutorialnya. Yang pertama kalian harus nyiapin kertas, gunting, spidol, sama pewarna. Pewarnanya terserah mau pensil warna, terserah pewarnanya mau apa, sama gunting, sama solasi. Nah, habis itu terserah kalian mau gambar apa, seperti aku mau gambar butter. Nah, aku mau tunjukin foto-fotonya nih, ada ini. Nah, itu foto-foto sekuisi, paper sekuisi. Jadi kalian bisa bikin sendiri ya di rumah. Oke, bye-bye.